pauv npe nyob rau hauv YouTube pauv li cas, peb mus saib ua ke tau. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no zoo siab tau rov qab ntsib nej dua, kuv mam thiaj cia siab tias nej tseem txhua tus tseem ntsib txoj kev noj qab zoo. Hnub no yuav los piav txog txoj kev mus pauv npe nyob rau hauv YouTube. Muaj coob leej ntau tus lawv kuj nug nug tuaj hais tias, lub sij hawm thaum uas kuv tab tas na yom, kuv twb muaj ib tug YouTube lawm tab sis mas kuv ho xav pauv lub npe tshiab yom, tab sis kuv tsis paub mus pauv li, es yuav pauv li cas? Qhov ntawm no kuv kuj tau mus tshawb nrhiav nyob rau hauv YouTube los yog tias mus nrhiav nyob rau hauv internet. Kuv npaj siab hnub no yuav coj los tham qhia rau peb sawv daws tau paub. Nws muaj ib qho yooj yooj yim xwb, yog saib ua ke nyob rau ntawm no na. Xws li koj nkag los mus qhov no. Lub sij hawm thaum uas nej nkag los rau ntawm no na, ces koj mus xaiv. Lub sij hawm thaum uas los rau qhov no yom, koj mus xaiv no na, xaiv lub YouTube, koj nyem mus rau qhov no. Thaum nws tawm li no los lawm koj txav mus rau saum no, koj mus xaiv saum no, saum lub me nyuam puag saum no na. Tas li no, koj nyem ib teg rau. Lub sij hawm thaum koj nyem ib teg tas rau koj los mus rau qhov no na. Ntawm qhov xooj qhov kuj no na, los yog tias phas xas Askiv mas lawv yuav sau tias your channel no na. Koj mus rau qhov no, nws tawm los li no, ces koj los mus saib ntawm no. Ib lub zoo li lub khaj kus cas no, koj nyem ib teg rau. Lub sij hawm thaum no koj los mus saib ntawm qhov no lawv yuav sau tias, koj los mus nyem rau tus npiv ntawm no na. Nyem ib teg rau. Ntawm no yog koj lub npe na. Sau koj lub npe li qhov koj nyiam. Nram no yog rau nam xab kus los yog tias peb rau tias lub xeem. Dhau li ntawd, kom koj los mus nyeem txog qhov ntawm no, yog ib qho kev nkag siab nyob rau hauv YouTube lawv qhia los. Kom nej nkag siab li no yog nyob rau ntawm qhov uas peb hnub los yog tias 90 hnub ntawd, peb zaug los yog 90 hnub ntawd na. Nej nkag siab li no, YouTube lawv tsuas kam nuav tau tias peb lub hlis ntawd mas lawv tsuas pub nej pauv npe tau peb zaug xwb no. Ces yog tias nej pauv tshaj ntawd ces lawv tsis pub lawm, lawv tsuas a nu maj rau tshaj dhau ntawd lawm peb lub hlis ntawd rau nej mas nej mam li pauv tau dua na. Ces yog nej nyiam lub npe twg lawm no ces nej mam li mus pauv raws li nej lub siab nyiam xwb yog. Es ib tsoom phooj ywg tsoom ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej leej twg tseem tsis tau nkag siab no ces nkag tuaj mus comment rau sab hauv qab no, nej nug kuv tau na, kuv yeej muaj npawb xov tooj muaj Facebook tib si nyob rau sab hauv qab no. Thiab ib qho ntxiv nej nco qab ntsoov tiv tam, kuv tiv tam rau kuv thiab kuv like kuv subscribe rau kuv na. Lub sij hawm thaum kuv muaj ib yam zoo lossis kuv xav xab nawm dab tsi no ces nej thiaj tus xub pom ntej txhua txhua hnub thaum 9 moos na. Es nej thiaj tau pom tas li. Ua ntxiv zus mus pab kuv like kuv subscribe rau kuv ua kam lees cai rau kuv thiab kom kuv thiaj muaj zog coj los qhia rau peb thiab lauj yom. Es yog li ntawd peb mam sib ntsib dua, Paj Yaj thov ncaim nej mus lawm, ua tsaug.